Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Kei te whakatikatika te ao Māori katoa ki te whakaeke ki a Tā Tumu Te Heuheu āpōpō, ko te Whare Ariki o Waikato-Tainui tētahi. Nā, hei tā Hemana Eruera, rangatira o Ngāti Awa, ka ora mārika te ōhākī a Tumu Te Heuheu i tōna iwi, ā, me te whakarewatanga e kare mā o te pukapuka hou o te wā ko Matapēhi nā Te Haumihiata Mason i whakamāori. Kei taku pōkai tara puta noa i te motu, nau mai anō ki te karere i tēnei rā e whakapāho atu nei ki a koutou i Rotorua i te Kuratini o Toi Ohomai, otirā, i te Kura Reo ki Rotorua 2025. Kāti e te iwi kei te whakatikatika te iwi Māori katoa, te ao Māori katoa ki te whakaeke ki a Tā Tumu Te Heuheu āpōpō, ko te Whare Ariki o Waikato-Tainui tētahi. Nā, ko te rā nei, he rā motuhake ki a Ngāti Tūwharetoa anake. Kei Taupō-nui-ā-Tia i tēnei wā nei, tā tātou kaikawe kōrero a Pōtaka Maipi e whanga mai ana. Pōtaki, Pōtaka, e pēhea ana te wairua ki kō atu i a koe i tēnei wā? Ā, tēnā koe te manahau, otirā tēnā koutou katoa kei Taupō nui ā tia ahau i tēnei wā, kei te pupuhi mai te hau, kei te whiti mai te rā ki runga i te tangihana o te Ariki a Tā Timu Te Heuheu. Ki te whakautu i tō pātai, āe he tapu te wairua ki roto o Ngāti Tūwharetoa i tēnei wā. Kotahi anake te whakahau, te whare o Te Heuheu o Ngāti Tūwharetoa, me tapu tēnei tangihana mō tō rātou ariki. Hoi anō rā, kei te whakatikatika, kei te tae tonu mai ngā iwi o te motu, i tae mai a Waikato-Tainui, otirā Tainui waka, me te whare Kāhui Ariki, anei a Rāhui Papa. E tangi mapu kau ana te ngākau i tēnei momo ariki kua ngaro nei i a tātou. He tangata hūmārie, he tangata kāore i pararā te waha, engari he ū, he pūmau ki te manaaki i tana iwi. Nō reira ka mokemoke tana ao Māori i te ngaromanga o Tumu. Mai anō, mai anō, i roto i ngā tātai whakapapa, i mua atu i te tūnga o te Kīngitanga, engari ko te Kīngitanga ko iwi kau, heke iho mai rā kia Hepi, heke iho mai rā kia Tumu, ā, kua tau te manaakitanga o ngā ariki o te wā. Ā, nō reira, he mea whakawhiti atu, he mea whakawhiti mai, ā, ko Taupō-nui-ā-Tia, te mātāpuna o te awa o Waikato, anō he tāngaengae e tūhonohono mai ana ngā iwi e rua, ngā karangatanga me ngā ariki, ngā whare ariki e rua. E tangi mapu kau ana te whare o Te Wherowhero i tēnei āhuatanga. Kāore anō i pau te tau o te ngaromanga o Kīngi Tūheitia, ko Tumu tērā e ārahi ana i ētehi kaupapa i te uhunga o te Kīngi, ka mutu, kua tau mai anō te kapua pōuri ki runga ki te ao Māori hei te ngaromanga o te ariki nei o Tumu. Ka mutu ko tana hui whakamutunga ko te Koroneihana tuatahi o Te Rikinui Kuini Ngā Waihono i te Pō. Ka mutu ka huri ia i te mātakitaki ana mokopuna e hakahaka haere nei i te taiopenga o Tūwharetoa. Ka mutu ko tana ōhākī, me whakahoki te maunga. Kāore anō i tutuki te āhuatanga o te tuku a Horonuku i ngēnei momo āhuatanga. Nō reira ko tana, ko tana iwi a Tūwharetoa, ko tana ao Māori, Me maranga tātou ki te manaaki i te ōhākī whakamutunga a Tumu, ā, tutuki noa. Taku pātai whakamutunga ki a koe, i tapu tēnei tangihana, ā, kāore i kite i tēnei āhuatanga mō te wā roa. Ō whakaaro? E mōhio ana a Tūwharetoa ki te pīkau i ngā hui nui. E mōhio ana rātou ki te manaaki i tēnei tū āhuatanga. Me te mea nei, E taetae mai ana te ao Māori ki te tuku i te ringaringa tautoko ki runga ki a rātou. Nō reira, ka marū, ka marū te marae i te tini o te tangata. Me pērā ka tika i te āhuatanga o te mana nui o te tangata kua ngaro nei, o te ariki kua ngaro nei. Āe, kei muri i ahau tōna marae e takoto ana ki roto o Waihī, ā, ki roto o Tūrangi nei, hoi anō ki roto i a Taupō nui ā-tia nei, ā, kei te taetae tonu mai ngā iwi, ā, ki te whakaeke, ā, ki runga i tēnei ariki o Ngāti Tūwharetoa a Tumu Te Heuheu, hei āpōpō, ā, ka whakaeke ko Te Tairāwhiti, hei te ahiahi ka whakaeke ko Te Arawa waka ki runga i te marae o Waihi ki te tuku roimata, ki te tuku mihi ki tēnei ariki a Tā Tumu Te Heuheu. Tēnā rā koe Pōtaka e mihi ana ki a koe kua tae atu nei koe ki Taupō nui ā-Tia hei taringa mō tātou, otirā hei karu titiro mō tātou kia kite ake ai tātou, kia rongo ake ai tātou i te wairua e rere ana i roto o Taupō nui ā-Tia i tēnei wā, i tēnei wā nui taioreore arā te hingatanga o te ūpoko ariki, o te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa, tēnei o ngā tangata rongonui a Tā Tumu Te Heuheu. Tangi ana te ngākau ki a ia, otira ki te whānau, otira ki a rātou katoa o Ngāti Tūwharetoa i tēnei wā. Kua tae atu nei koe ki konā, Pōtaka e mihi ana ki a koe i ō kawenga katoa i tēnei rā, kia mārama ai te motu he aha te aha e pā ana ki tēnei tangihana nui. Tēnā koe e hoa e mihi ana. Kāti hā e te iwi, e whāiti ana ngā whakaaro o ngā rangatira o Tūwharetoa ki Kawerau me ngā rangatira o Ngāti Awa ki a Tā Tumu Te Heuheu i tēnei wā nei. Nā, hei tā tētahi o ngā rangatira e kōrerohia nei, hei tā Hemana Eruera, Kāre e kore, māna noa ake e kore, ka ora i te iwi o Tūwharetoa te ōhākī i waiho iho ai e Tumu Te Heuheu ki a rātou. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. He pō kē ao tāiriiri ki runga o Pūtauaki maunga, hai tohu i te mata pōrehu, i te rironga o te Ariki nui. Na mahara tonu mo tena rangatira o tatou, kia tumu te heuheu. He tangata ngawari, he tangata korero hianga, ko te wa na mea e katakata He whakakatakata te tangata. Kia pakanga hoki au i ahau. He waihapetanga mahara ki te ariki o Tūwharetoa i mōhiohia mō tōna ngākau whakaiti, tōna motuhengatanga, me tana kaha ki te ārahi i tōna iwi, aupiki mai, auheke mai. Ana ka mihara ki a Tumu. E haere mai o matou taha o matou kerēme, kerēme na aha no. Pēnei karakau, ā, ōkore e noho mātou, engari e kaha tonu mātou i te pupuri i nā, nā āhua tonu e wahio mai, e koi mai, e koro mai, you know, ki a mātou. Ana, koirā tuku aroha ki tēnā, tēnā, tēnā rangatira, tēnā ariki ki a Tumu te, te Heihau. Ana, haere pēnā ai tēnā aroha tonu. Ana, whakarērea mai tātou, ā, e whakatakau mai nā werawera ki runga i a, i a mātou ko Tūwharetoa nei i koikoi nei tēnei wā. He hokinga mahara ki te taihanga atu o Tā Tumu ki roto o Ngāti Awa ki ngā hui maha, ki te whakaū, ki te tuitui i ngā herenga whakapapa ki a Tūwharetoa. Hei te maumahara tonu te haeretana mai o tērā o Timu ki Kōkōhinau. E kore warewaretia, e rite anō rā ki a Tā Tumu, te tangata, te hūmārie o tērā tangata. Engari, he tangata katakata, ngāwari, koirā te pai o Timu. Ka haramai ana ki rā marae, mahana ana te ngākau ki te noho tōna taha. Ko te āhua tonu o tēnā tangata, ātaahua. Ana, ko te wairua tino ka, ka, ka tau mai ki nui a koe, i ahau rā, e noho ana i tōna taha. E kore e warewaretia au. Ko tana ōhākī he whānui tonu. Heoi ko tā Te Haukākawa te rire. Ko tana tono kia whakahokia atu te maunga o Tongariro ki a Tūwharetoa, me noho hai take mātuatua, hai whai mā te iwi. Me noho pērā tonu a Tūwharetoa. E Tūwharetoa, me ake ake te mea whawhai tonu o Maungaraki hoki mai. Ko aku whakaaro tēnei, ko rere ana kia kaha, kia mau tonu, ana, ko, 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 ko i hinga. He me tū tonu, he koara. Tūwharetoa tū mai rā, ara, ana ko Tūmui tēnā ara. Kia ora e tono ake rā mō te mō ngā whakatipuranga o ngā ngā uri nāianei. Ko tana ara i tino nei tōna iwi a Tūwharetoa. I runga hoki nā āhuatani rōtara me kī rā tōna ngākau nui i te manaaki te awa rā o Waikato, te manaaki rā I ngā mahi i roto i a Tūwharetoa, nā kua ia tunu te tauira ariki e tū nei mō Tūwharetoa, ā, mō te katoa. He aroha ka mau tonu. Ki te aroha atu ki a koe te rangatira, hei aha, koe rā au ki te mea kua haere koe te ringa kaha o ta tatou Matua te Rangi, kua haere koe ki te ao ora. Nāna i humai, nāna i taongo, ana kua haere te tatou wāhi ātaahua. Nā mātou kua tau, nā mea kua ngaro atu i te pō e whai atu. He tokānuku ka ita ki te kūrae o mahara, haere nei te wā. Wikitōria Day, Pūkaea. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga ko te whakarewatanga o te pukapuka hou nā Te Haumihiata Mason i whakarewa, ana ko Matapēhi te ingoa. He mea whakarewa ake i Te Kura Reo ki Rotorua, 2025, kia mau tonu mai. Hoi nō reira te iwi, hoki mai ki te karere i tēnei rā, koia tēnei ko te rā whakamutunga o Te Kura Reo ki Rotorua 2025, ā, ko tētahi o ngā tauira whakahirahira kua tae mai te ki Te Kura Reo i tēnei tau ko Griffa Rivers. E mihi ana ki a koe te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe te manahau otirā tēnā koutou e mātakitaki mai nā. Mōhio ana tāua, i tēnei wiki ka puta te kōrero, kua hinga a Tā Tumu Te Heuheu, te upoko ariki o te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa. I pēhea te pā o tērā aituā ki tō ngākau i te wā i rongo ai koe, i rongo ai tātou o te kura reo nei mō tana hingatanga? Āe, ā, i rongo kōrero mātou i te tīmatanga o te kura reo, ā, i te hohipera ia e taumaha ana, hoi anō ka rongo, ā, te karere ka ohorere tonu, ā, nā runga anō i te mōhio, ā, he mate nui tērā, he tino ariki tērā, ā, nā reira, ka tangi te ngākau ki a Tūwharetoa, āe. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakaaro nui. Hoki rawa mai ki ngā kaupapa o te ao kikokiko nei. I kī au i au e whakataki ana i tā tāua kōrero i tēnei rā, ko koe tētahi o ngā tauira whakahirahira o te kura reo nei, nā te mea he Pākehā koe. E ako ana i te reo, i waenganui i te mātatorutanga o ngā weriweri Māori o te kura reo nei, pēhea te wheako o te haramai ki te kura reo hei Pākehā? Ā, he tino maringanui. Ā, kei te rongo au i taku waimarie, waimarie, ā, ki te whai wāhi, ā, ki te reo. Ā, he tokomaha ngā Māori kāre anō kia, kia pēnei rawa te waimarie, ā, nā reira, kei te, kei te mōhio au, ā, he mea nui, ā, me āta tiaki, ā, i ngā taonga e tukuna mai nā e ngā, e ngā tino, ā, taniwha hikuroa o te reo, ā, otirā, ā, e rongo, E rongo nei mātou te hunga tauiwi i te manaakitanga nui o te iwi Māori, ā, e waimarie katoa ana. Tēnā koe, tēnā koe. Nā te aha koe i tīmata ai ki te ako i te reo Māori? Ā, he waimarie anō, ā, i tupu ake au i Ōrākei, ana, ko te iwi tērā, ko te whenua tērā i whakaaweawe i ahau i au e tupu ana, otirā anō koe e tamariki ana ka mātakitaki i i a Te Karere, ā, i rima meneti noa iho te roa o Te Karere i aua wā, ā, ana i toko ake te hiahia ki te mārama ki ngā kupu. Ā, nā reira ka pakeke ana, ā, ka whai wāhi, ā, ki ētahi wānanga, ana, ko au tonu tērā e, e whai tonu ana i te reo. He aha ngā hua kua puta ki a koe i tō whai i te reo? Ā, oh, he uaua, ā, te whakakupu i te maha o ngā hua. Hoi anō, ā, Ko taku hono ki te tangata whenua o tēnei whenua, ko taku, kei te mārama haere ahau ki te whakaaro Māori, ki ngā mātāpono Māori, ka mutu he mahi pārekareka te ako i te reo, te kōrero Māori he pārekareka katoa. Me te rawe hoki o tō reo, e hoa, rawe rawa atu. Ka mutu, he aha ō tohutohu ki ētahi atu Pākehā e ako ana i te reo, e whai whakaaro ana rānei ki te ako i te reo, he aha ō tohutohu ki a rātou? Ā, tuatahi ake, he, he mea nui kia kuhu ā, te tauiwi ki ngā horopaki Māori, ā, kei noho wehe tātou i a tātou. Ā, mehemea i hāpai aku tīpuna, ā, i ngā mātāpono o te Tiriti, kua kōrero Māori tonu tātou katoa i tēnei wā, ko, ko te reo Māori, ā, te reo matua o tēnei whenua. Kāore i te pērā, nā reira kei a mātou tētahi haepapa nui ki te whakatikatika i ngā hapa o ō mātou tīpuna. Hoi anō, he engari nui tēnei, me āta kuhu ki ngā akomanga i te mea torutoru noa iho ana ngā tūranga wātea, nā reira ki te tahuri te katoa o taku iwi ki te ako i te reo, ā, ka haukoti pea i te hunga Māori e hikaka ana ki, ki tō koutou reo. Nā reira me āta haere. Ā, me mārama hoki i te ahurea Māori he mea nui te mihi, he mea nui te manaakitanga, Ana, kia mataara, ka, kei uta ērā mihi ki runga i a koe, i te mea he tauiwi, ā, kei nui rawa te upoko ka whakahīhī rawa, ā, nā reira, ā, kia āta haere, kia mau tonu, ā, ki te whakaiti, ā, otirā me hoki ki te whakahua, ētahi Pākehā kei te kaha rawa ki te kapo rerenga kōrero wetereo, ā, engari, ā, e whakaute ai mātou i te reo me, me tika te whakahua me hoki ki te whakawhanake i tērā. Oh, Griffa, kei raro a Te Manahau e putu ana. I te rawe o ō whakaaro, i te rawe o tō reo. Me te rawe o te wairua i tae mai ai koe ki te kura reo i tēnei tau, anei te reo pōhiri ki a koe, hoki mai anō a tērā tau. E mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kāti hā, e te iwi, ko tētahi atu kaupapa kāmehameha o te kura reo i tēnei tau ko te whakarewatanga o te pukapuka hou a Te Hau Mihiata Mason. I whakamāori ia i te whakaari Macbeth a Rurutao, ana ko te ingoa Māori ko Matapēhi. I whakarewahia tana pukapuka i te kura reo nei i te ahiahi inanahi. Anei rā te pūrongo a Te Rauhiringa Brown. Ā, ēnei kōrero i te whai ao ki te ao mārama e. E whakatō ana i te mauri ki runga ki tēnei taonga. E topa me ko mahu. Ā, kua whai reo Māori tētehi anō o a Wiremu Hakipea whakaari rongonui, ko Macbeth, i te whao kupu a te mātanga whakamāori a Te Haumihiata Mason. I wareware tātou ko te ao Pākehā o nehe tēnei, engari te ao Māori o nehe ka tino rerekē ake. Nē? Ā, taka mai ki ēnei rā, nē, ko te, ā, te hiakai mana, te ngākau hao o Matapēhi, nē, ā, i tana kaha hiahia kia, kia noho a ia hei kīngi, koirā anō te āhua o Pūtene, nē, I Rūhia, koirā anō tōna āhua, nō reira, nē, ka rīrerekē ake te ao. Ko ngā kōrero a Hakipia, he kōrero mō te tangata. Ā, ko Te Haumihiata tērā e whakaatu ana i ana pūkenga ki te whakatō i te wairua Māori, i te whakaaro Māori, ki te hura i te pito mata i roto i ngā kōrero a Hakipia, nō reira Hakipia ki te ao Ingarihi, ā, Te Haumihiata ki a tātou. Toru ki a koe. Ko te whakaari i ētahi o ngā tuhinga te mahi hei whakarewa i te pukapuka ki Te Kura Reo o Rotorua. I hiahia hoki mai au ki konei ki te whakarewa i te i a Romeo rāua ko Hurieta. I konei hoki au e whakaako ana i a Romeo rāua ko Hurieta i mua i te putanga ki te ao. Nē? Nō reira, ka whakaaro au, ā, koinei tonu pea te te wāhi pai, he pai, he kura, nē? Ka tae mai te iwi Māori ki te ako i te reo, ana koirā te kaupapa o te whakamāori i ngā kōrero. Ā, e mārama ana te kite i te hunga e pīkoko ana ki te reka o ngā mahi a Mason. Pai ki a au kia tuhia ō rātou ingoa, he paku mihi, ana ka waitohu atu ai. Nō reira, pārekareka ana, nē, kai te harikoa taku ngākau. Āe, ahakoa te roa o te rārangi. Kua oti kē i a Mason ngā whakamāoritanga a Rōmio raua ko Hurieta me te rātaka a tētehi kōhine, ā, he mea tautoko ēnei nā 100 pukapuka. Ā, kua waimarie te kaupapa o te 100 pukapuka i tēnei mahi tahi ki te momo i a Te Haumihiata. Ā, ana tohungatanga ki te tārai kupu me te whakatauira i tēnei mea te toi o te mahi whakamāori. Hei tā Mason ko tana mokopuna tonu tērā e hāpai nui ana i āna mahi. Ka noho māua ki, ki taku tari, ki tō māua tari, ā, ka wānanga i ngā kōrero Pākehā, ka rangahau i ngā kōrero Pākehā, ka, ka, ka wānanga ko tēhea te kupu pai, nē, anei te tikanga o tēnei, anei te tikanga o tēnei kupu, ko tēhea te kupu. Pai ake ki a koe. Ā, i ahu mai tō Mason kaingākau ki ngā mahi a Rurutao i a ia e rangatahi tonu ana. 16 aku tau, nē, ka puta te kiriata, ā, ko te Taming of the Shrew, koirā te ingoa, ko Elizabeth Taylor, ka whakamīharo au ki te ātaahua tonu o te wahine, nē, kātahi, me te, Te kino o tana waha, kāre au mōhio mēnā kai te moe he te kino a tana waha ki tana tāne, i āhua pai tērā ki a au, nē. Um, koirā taku tūtakitanga ki a Hakipia. I muri mai i tērā, ka, uh, ka whakaaritia uh, te tangata whai rawa o Eneti, i Tāmaki Makaurau. Ka rua, ka toru, ka whā aku hokinga. I pērā rawa te pārekareka o taku mātakitaki i te reo o Hakipia kua whakamāoritia E whakaaritia ana i te atamira. Inā te kōrero, he ao te rangi ka uhia, he pukapuka te tauira, ka tau. Te Rauhiringa Brown, Te Karere. Ka mau te wehi, tino pai rawa atu tērā whakarewatanga. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, ko ngā kōrero whakatepe i te karere i tēnei rā. E te iwi taki hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, anei e whai ake nei ko ngā huarere o te wā. Piki kōtuku Kua riro atu rā. Nō reira e te iwi, koirā ngā kohinga kōrero a Te Karere i tēnei te rā whakamutunga o Te Kura Reo i Rotorua 2025. E mihi ana ki a koutou ngā pataki o Te Karere, huri atu, huri atu, huri atu, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa, tūrou, Hawaiki.